in ah, dawite in pen tuibuk khawng zong duh ahi ve. Mate, za khawng zong teek thei, zu zong duh, sa zong duh, mate, buhsi lim nono khawng zong duh. Mihingte i duh bangbang a duh ahi ve. Mihingte nek theih bangbang, mihingte duh bangbang a ne uh hi in ah. A thu khat ah bel amau dawite in ah mihing khawng hong ne uh i ci hi mawk ahi ve maw. Mihingte taktakin, mihing lungsim a pua taktakin bel mihingte kine sam lo cih hi in ah, pawlkhat tulai khang, tulai gam minthang tuamtuamte khawng ah bel mi kiman in ah, mi man in ah, thahoih, thabial, thahoih kingkengte khawng pen migilote in man in ah, mihing pen sehsat ci mawk ahi ve, mihing gawhna khawng om hi tuah mawk ahi ve, leitung gam minthang tuamtuamte ah. Ka theihkhelh kei leh Malaysia zong ei Tedim mite tun zong nungta lai in ah, Malaysia gawh dinga kiman ci mawk ahi ve, inn sungah kikoihna tengah, inn sungah kikoihna a kawm tung tengah sisan bekbek om zihziah ci ahi ve. Tempi khawng, namsau khawng om zihziah ci ahi ve. Mi gawhna zong Malaysia om dan hi tuak ahi ve. Hi in ah, ka cihnopna, mi dawite in na khempeuh duh hi, sa zong duh hi, mate, an zong duh, buhsih zong duh hi mai, buhcim zong, vaimim zong a duh hi mai. Khua ah ka panote han i lukhung ah ci mai leng, han tawh kizom a amau a teng ngei uh hi in ah. Amau innkuan nupa khat in pen vaimim hai sagih hai giat bang huan uh ahi ve. Mate, tua dan khawng om in ah, buhsih khawng bang hi leh a hai sawm bang huan hi mai. Tua pen amau nupa le a ta khat le nih beng ken tua zah gai cih mawk pen piang thei mahmah lo. A khanga a sisa i khate, dawite i khut sungah a tung pawlkhatte dawite na nek pihpih. Zasan khawng, an khawng, buhsih khawng amau lim a sa lua. Ei mihingte nek theih bangbang an ne. Amaute in tua bang ei mihingte in ah dawi bia, dawi thoih cih tak ciangah zu le sa an lim nono, meh lim nono tawh kibia kithoih. Ei tanglai pu i pate bangin ah ei cina khat pen i dam nop mana i nu i pa, i u i nau, i zi i tate i nek ngam het loh khat bang pen dawite thoih nadinga ak tui ak tak khat va go in ah dawite va bia va thoih. Ui mungdeng khawng, vok mungdeng khawng go in ah sasin salung teng dawite va bia va thoih hi mawk hi, ci dan hi. Ei mihingte nek ding kim lai amau hong neksak hi mawk. Mate, i piak kei leh ei mihingte nangawn hong ne uh hi mawk, ci bang dan hi dawite pen. Hi in ah, dawi sikha kai i cih pen tua bang danin om. Tua takte, nupa khat le naungek khat, a ta ne ngek khat uh tawh lo kuan hi ci. Lo a kuan tak ciang uh a, a naungek pen inn ah hi loin a lo bu kuan uh sia. Tua le nupate zong a sun an ne dinga pai tak ciang uh a ta na om lo hiau ci mawk ahi ve. A ta na om vet lo, kap la kap lo, za la za vet lo, bangmah mu lo thei lo, zong kei uh thei vet lo. Tua kawmkal ah, a lo sung teng, a lo kim teng, mangkawm lak teng zong kei mu thei mahmah lo. Tua tak ciangah a nu ci maw, a pa ci maw khat in ah suangtum khat tawi ci, suangtum khat tawh lo tawh a hi ci den suk leh, suangtum khat tawh a hi ci den suk leh, tua suangtum tukna gei-ah a naungek kap ci mawk ahi ve. A naungek kap in tua a lo tawh a mangkawm lakah a naungek mu in tawm uh lak kik thei ci ahi ve. Cih, tua dan khawng a om, suang tawh deng cih khawng hoih dan hi tua kai ve maw. Gamlak khawngah i tate, i zi i tate khawng, a mang khawng, dawite i hong kaih khawng bang pen suangtum khawng lawn ding in ah hi lehang pen, bangci ding ia, dawite lau dan hi tua kai ve maw, dawite en bangci ding ia, ka ta mang hi kei ei, ka ta mang hi kei ei, suangtum mang hi ei, cih dan khawng ahi zong, amah a mang hi kei ei, amah hi kei ei, ci dia, a min lo ding e, mi khat peuhpeuh i min lo ding e. Tua nu hi kei ei, tua pa hi kei ei, singtum hi ei, suangtum hi ei, cih dan a lawn ding, cih dan khawng om tua kai ve. Tua hi cianga